aiglé. Sous le lourd fleuve d'or qui va le caressant, avec ses sombres yeux et sa bouche de rose, le visage d'aiglé, fait par l'apothéose, apparaît comme au ciel un astre éblouissant. Dans sa prunelle en furie le désir naissant, et du col au talon qui sur le sol se pose, sur le torse où le lys a mis sa neige éclose, la ligne glorieuse et tranquille descend. Tout est troublé encore par le songe nocturne, il y lève ses bras comme des anses diurnes, et prend ses grands cheveux, mêlés par le sommeil. Et frissonne un rayon de lumière glissante, ses jeunes sœurs, baisant leurs beaux roses et vermeils, et met dans la clarté la blancheur de son ventre.